Mae'r orsaf yn cymdeithas bydd Gymunedol yn Penygroes. Dyn ni'n yna i helpu y cymuned i darparu gwasanaethau, ond dyn ni'n gwneud efo lot o pethau, trafnidiaeth, dyn ni'n hwb Gymunedol, mae gen ni prosiectau bwyd y lles, newid hinsawdd, dyn ni'n cynnal gweithgareddau celfyddydol hefyd. Hefyd mae gen ni pethau penodol fel y pantri Gymunedol, lle mae bobl yn gallu cael bwyd am ddim, a dyn ni'n cynnal swper a bob nos fercha i pawb yn y cymuned. A hefyd dyn ni'n gwneud lot o waith efo bobl hynny. Unrhyw beth ffilm faint sy'n dod o'n mam bach. Yna rathia. Sut ti'n mynd gynas o'n adwini? Sut isaw a... Un o'r peth mae orsaf yn trio wneud ydy i roi llais i'r cymuned, be maen nhw eisiau rwan, ond be maen nhw'n falch amdano o'r gorffennol. Un o'r peth ydyn ni wedi wneud yn diweddar trwy gweithio efo Wenllian Spink a prosiect Llais y Lle yw i creu banner sy'n adlewyrchu y holl chwedlau o gwmpas. Nid yn unig y Mabinogi, ond mae Dyffryn Nantlle yn lle cyfoethog iawn ar gyfer chwedlau i wneud efo'r mynyddoedd a llynnoedd, a mae banner yn adlewyrchu hynny. Un o'r pethau mae yr orsaf yn cael pwyntio arno ydy cefnogi pobl hŷn, a mae lot o unigrwydd cuddiedig yn llefydd cefn gwlad. Felly, dyn ni trio trefnu gweithgareddau lle mae bobl yn jyst gallu dod i cymdeithasu, cwrdd ar ei ffrindiau, cael paned y sgwrs, ac un o'r prosiect yna ydy Be Nawn Ni. Bob pythefnos mae gwmpas 25 o bobl hŷn yn dod gyda gilydd yn wneud goff y Penygroes jyst i cael sgwrs. A weithiau mae gweithgareddau yna lle mae bobl yn gallu cyfrannu. Ond y peth mwy pwysig ydy mae'n gwybod mae'n gallu cwrdd efo'i ffrindiau mewn lle saff cefnogol. Da ni'n dwy yn dod o Penygroes, ti'n dod o Dalsan. Dalsan. A da chi wedi cael yng Ngheni tan ffestinio, a oedd yn had o'r gweithio'r chwaral adag hynny. Eithon ni drosodd wedyn, oedd nhw eisiau tyfu yma. A dyn eithon ni drosodd i Roman Bridge wedyn, blaenau Dolwydd Elan, heb bod yn bell o Dolwydd Elan, i dyddyn bach yn had yn dal i gweithio'r chwaral. Ebyn hynny, mewn chydig o flynyddoedd oedd eisiau ffarm. A fydd eithon ni i Penygroes adag hynny, a ffarmio ar y ffordd ar y ffordd i Golgwymelyn i ddechrau. A wedyn oedd eisiau ffarm fwy am eithon ni i Garth ar y ffordd i Grysol. A fydd o'n uno am 2 flynedd ar 20, a dwi'n Penygroes ers 1964. Mae orsaf yn pwysleisio bost yr ardal. Mae hwn yn gallu gwneud efo pobl yn gwybod beth yw'r chwedlau sy'n cysylltiedig efo Dyffryn Nantlle, ond hefyd beth yw ein hanes a'r treftadaeth ni yma. A dyn ni wedi gwneud sawl prosiect lle mae bobl wedi cofnodi eu hatgofion o'r ardal. Dyn ni'n gweithio efo partneriaid eraill i pwysleisio y treftadaeth yn Dyffryn Nantlle. Dyn ni'n rhan o y grŵp sydd wedi gweithio ar y dynodiad status treftadaeth y bydd, i adael llechi. So mae'n rili pwysig i casglu be mae bobl yn meddwl am yr ardal, beth yw eu hatgofion nhw, a trwy hynny i helpu siapio eu dyfodol nhw. Ti'n iawn? Beth ydy hynny beth i byddai? A fe wyt ti'n licio am Dyffryn Nantlle? Yr ysgol? Ie, yr ysgol. O, na chdi. Lle ti'n byw yn Penygroes? Ie. O. Beth sydd wedi newid mwyaf yn Dyffryn Nantlle? Bysys wan. Na ni gael o cerad i stawn i'r ysgol a falle. Reit bell weithiau. Ond na bysys wan yn da plant i bob man a falle dydy. Service bysys da yn o bob man. Fe gynnon ni'n da iawn yn mynd o'r bron achos o Silver Star wreiddiol o'r bron. Wedyn o bysys nedwm di bob man. Ac yna go hwnna di blant bach yn sefyll yn ochr y lôn. A dyn oedd y bus yn stopio'n rwlad ach wel, yn bus stop y bron o gwbl. Dyna'r bus yn dwan. A stopio yna. Ia.
Plis gan I fasu cwm ac yn ôl. Wel, mi oedd Dyffryn Nantlle dipyn mwy hwyliog nag ydi o heddiw. Pan o'n ni yn o gam choed chi a dipyn bach hun, o'n na 5 o siopa bwtsiar yma. A sam un yma wan. Mi o'n na E.B. Jones a Star. Mi o'n na 2 siop dillad a stryd y Wyddfa. A mi o'n na bethau, a mi o'n na lot o bethau ymlaen gyda'r nos yma. Ac ar nos Wener, fydda yna siop, bus nidw yn dod lawr o Cesaria, a mi fydda nidw mynd rownd i'r llefydd doctoriad i fynd â ffisig adra i'r bobl. Dwi'n mynd wneud heddiw, nac di. Mae bus nidw'n dal i fynd ydy, mae Elwyn Thomas efo Silver Star o siop nidw. Mae buses nidw. Beth Dyffryn Nantlle fel prif a chi'n plentyn? Mi oedd o'n fwyliog iawn. Dwi'n cofio y stesion a cerdded ar hyd y stesion hefo nain a sefyll ar y bont huan i gael oglas den y tren a hel mwy ar duon hyd y trac. Cerdded o Dalsan i Ysgol Bro Lleu, pasio 2 danc mawr yn llawn o gas ar hyd y lôn. Oedd y trena bach yn dal i fynd pan dwi'n cofio. Ond oedd yna ddigon i wneud. Sa chi byth yn bored byw yn Penygroes amser oedd o'n yn ifanc. Be oedd hoff atgofion chi pryd oeddech chi'n fach? Wel, be dwi'n gofio, pan oedden ni'n blant, oedden ni'n mynd i chwarae yn gilydd, fatha chi'n dweud, chi o'n yna, a mynd i glofa glai, a oedden ni'n chwarae tai bach yna, a chwilio am damad o garbat neu rhywbeth i wneud ar lawr, a llestri, oedden ni'n chwarae tu bach, a rwy'n arall efo tu bach, a neu siop, oedden ni'n cael hwyl, ac oedd yna, ac o'na aelwyd yna i blant hefyd, ac oedden ni'n cael carnifal. Cael breit brysur. Dwi wedi cael yngeni yma, a dwi yma fydd i'n 84 dolyg. A mi bordeis i, a fi o'n i'n cadw siop bwtsiar am 38 o flynyddoedd. Ac i ni 3 blant, maen nhw'n byw yn yr ardal yma. A mi gollis i fy ngŵr 16 o flynyddoedd yn ôl. Ond mae gen i ffrind y fan hyn, a da ni'n medru gwneud efo'n gilydd. A dda ni'r ysgol efo'n gilydd? Di. A meddylwch chi'r holl flynyddoedd, da ni wedi bod efo'n gilydd. A da ni wedi byw yn yr un stryd efo'n gilydd. A da ni wedi chwarae efo'n gilydd, gyda'r nosa, neu tryga efo'n gilydd. A da ni wedi prodi. A da ni'n ail cyntan. Ti wedi mynd un ffordd, ti wedi mynd am Gaernarfon a dwi wedi mynd am Porthmadog. A felly da ni wedi gŵr. A da ni'n ôl a hi wedi colli gŵr a dwi wedi colli gŵr. A da ni'n ôl efo'n gilydd. A dyna chi hanes ni dwy. Anaro. Ie, di bob dim.